Mbahaye ikaze mwese bakunzi bacu aho muri abakunzi b'Umwashi TV, abari hanze y'u Rwanda, bari hano mu Rwanda, mwese dukomeje kubashimira cyane. Muri kumwe nanjye Ferguson, nkabanje kubagezaho amakuru agezweho. Nawe niba utarakora subscribe kana hano kukazogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu buri munsi ko tubishyizeho. Ushobora no kutwandikira unyuze ku mbuga zacu arizo X, Facebook na Instagram, ugashaka Ferguson Rwanda ukadufollowinga, cyangwa ukatwandikira hano hasi muri komenti icyifuzo cyawe, inyunganizi. Ushobora no kujya kuri X, Facebook na Instagram ugashaka Dushimimana Benoit Gang ugafollowinga. Muhawe ikaze. Inkuru nziza kuri Stade Nationale Amahoro ihataniye igihembo cya Stade nziza ku isi. Stade Amahoro ihataniye igihembo cya Stade nziza ku isi mu mwaka w'ibihumbi 2024, aho ihatanye n'izirimo Santiago Bernabeu ya Real Madrid yo muri Espagne. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2012 urubuga rwitwa stadiumdb.com rutegura irushanwa ritorerwamo stade nziza buri mwaka. Kuri ubu rero stade zihataniye iki gihembo mu mwaka ushize wa 2024 harimo na Stade Amahoro iheruka kuvugururwa igashyirwa ku bushobozi bwo kwakira abantu barenga ibihumbi 45 bose bicaye, dore ko mbere yakiraga abantu ibihumbi 25 idasakaye yose, ariko byose irasakaye kandi abantu babicaye ku ntebe zigezweho, yaba izuba yaba imvura ntikugeraho. Iyi stade rero yashyizwe ku rutonde rwa stade zigomba guhatanira igihembo cya stade nziza ku isi. Izindi stade 22 zihataniye iki gihembo harimo iya Real Madrid, Santiago Bernabeu nayo iheruka kuvugururwa, Djibouti Stadium, Hamuza Stadium yo muri Uganda, Kingdom Arena yo muri Arabia Saudite, Mas Monumental yo muri Argentine ndetse n'izindi. Gutora stade nziza muri izi zihatanye bikorwa hanyuzwe ku rubuga rwa www.stadiumdb.com. kugira ngo stade itsinde ntabwo bisaba kuba ariyo nini cyangwa kuba ifite ubwiza kurusha izindi, ahubwo bisaba kuba ariyo yatowe cyane. Ubwo irushanwa ryatangiraga mu mwaka w'ibihumbi 2012, stade yatsinze ni Arena de Grêmio yo muri Brazil, ifite ubushobozi bwo kwakira abantu ibihumbi 65, aho yatowe n'abantu barenga ibihumbi 21. Ni mu gihe yatowe ubuheruka mu mwaka wa 2023 ari Arena Malawi yo muri Brazil nanone, aho yatowe ku majwi arenga ibihumbi 25. Mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize ubwo hatowe nabwiye to, ariko mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize nibwo Stade Amahoro yatashywe ku mugaragaro na Perezida wa Repubulika Paul Kagame ari kumwe na Perezida w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Afurika CAF, nta wundi ni Dr Patrice Motsepe. Byari nyuma y'uko yari imaze imyaka irenga 2 yubakwa na sosiyete ikomoka muri Turukiya yitwa Suma. Ubwo rero ushaka gutora Stade Amahoro, jya hano kuri www.stadiumdb.com maze ukandeho, urahita ubona urutonde rwa stade maze uhitemo iyo ugomba gutora. Ese urabona iyi Stade Amahoro yakwegukana iki gikombe, dore ko ihatanye n'ibindi stade binini cyane by'ibihangange nka Stade Santiago Bernabeu, stade rwose ifite amateka, stade yavuguruwe, ikaba ari na stade ishobora ipfundikirwa muri rusange
ni ikintu cyiza kuri stade Amahoro byibuze kuba yashyizwe kuri stade muri stade 22 zigomba guhatanira igihembo n'ibyo kwishimira ku gihugu cyacu. Turabona izaba yakanga rero n'iki gikombe ishobora kucyegukana iki gihembo. Cyano muri comment hasi utwandikire. Stade National Amahoro yakira abantu 45,000 bose bicaye. Stade ushobora kujyamo ukabona icyo kurya n'icyo kunywa. Iyi stade ubona ko iri ku rwego rwo hejuru, iri ku rwego mpuzamahanga, iri ku rwego rwiza. Nkeka ko ubu ngubu muri stade zo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba iri no muri stade za mbere, ishobora no kuba iya mbere mu bwiza cyangwa se mu zigezweho. Ibyo rero ibivuga kuri Stade National Amahoro yahataniye igihembo. Cyano hasi muri komenti utwandikire icyifuzo cyawe, inyunganizi ndetse n'igitekerezo. Ushobora no kudufollowing unyuze ku mbuga zacu arizo X, Facebook na Instagram, ugashaka Ferguson Rwanda cyangwa Dushimimana Benoit Gering. Mukomeze mugire intangiriro nziza za weekend, dore ko turi kuwa gatanu tariki ya 21 ukwezi kwa kabiri, turi mu mpera z'ukwezi. Uwiteka ababere byose muri byose. Ngari kumwe nanjye Ferguson, turagaruka mu kanya tubagezaho andi makuru aba agezweho. Ciao ciao, hasta la vista.